literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. There was a time when going to the wet market, we had a durable and dependable companion, always by our side. The bayong. It is a kind of bag that is originally and proudly Philippine-made. Ginagamit natin nang madalas simula pa nung Spanish era. Our resourceful ancestors used dried leaves and wove them into bayong bags. Ang mga traditional bayong ay gawa sa buri leaves in the Visayas at pandan leaves naman sa Luzon. But these days, the materials used for making it vary from plastic to other organic materials. Ngayon, mukhang sikat na naman ang bayong bags, nationally and internationally. It was seen on New York Times Square billboards during the 2022 New York Fashion Week. Pero kahit naging sikat na fashion statement na ito, ang bayong, bitbit pa rin lagi ng tita ko tuwing siya'y namamalengke. And why not? It's so convenient to use and an environmentally friendly alternative to plastic shopping bags. Kaya't siguruhing may bayong na nakatabi para sa mga pinamili. Yan ang Pinoy Kultura, because our culture is cool. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong, kumusta kam? Adi, 18 minutos na nakalabay, alas 4. Sana diri na sugad hin kamapaso, ano, mga kapatid. Ilabi na an aton mga kasugbong nga adton trabaho. Adto hiton mga umhanan, dida hit kapuntaagan hit adlaw. Pero ay kala. Pero sugad na ini nga mga oras, an iba ha iyo, ilabi na an naghihinangpos sa pag-inariglaron, paghinapsayon hadton ira mga binari. Kinita kita nagkukuratsa, asya it mga my friend. Sana tuloy-tuloy, ano, nga pinaparayan, ibinibindisyonan, inaaludnongan ni Dear God iton aton mga ginkakabisihan. Balitaw, adi kita han aton taramdan, kasugbong ha kahanginan, pan-Miyerkules nga edisyon, Abril 29. Pero an masunod nga mga Miyerkules, an aton na makakausa, basta kada Miyerkules, sa sugad hini nga takna, alas 4 ngada hiton alas 5, an aton mga my friend, an provincial government, an mga gwaping, si Rhea, Kuya RG and Company, laki pa hi Kuya Rimar, PB, Rimar, teka, Garol. Sige, bisi-bisihan pa hira, pero masunod, no, nga mga Wednesday, dinhi ha istasyon, sugad hini nga oras, hira an aton makakaupod. Yana nga Miyerkules, abdi kami niyo, papanungbalaya kami niyo, hi kami didi nga hi Kuya Alquin. Uy, thanks God. At namimiss na naton hi Kuya Alquin. Adi na Nanay Mirna, an usa pa naton nga gwaping nga kapamilya hiton DYES. Thanks God. Kakarusa dida man kita ngan aton nga makakaupod, ano, sa liwat an aton mga super taking engineer, hi Kuya Alquin Baldonido. Tapos hin favoritism ni Nanay Mirna in, ano hiya yana, linibada na. Pang morning, Nanay Mirna, adton skit ni Kuya RV. Yes, iton aton nga pagkareunion, yana nga Miyerkules, adlaw han kanunay ha kasugbong ha kahanginan, aton i-share, adi gin importante nga mga paanunsyo, tikang hiton mga buhatan national ngan lokal nga mga pamunuan. An ginkakabisihan na naton mga kasugbong nga nagsiserbisyo aton. Adton sambayanang Pilipino. Ngan sugad man aton liwat i-share adton ginkabisihan adton aton mga risgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan. Ngan yana nga adlaw, labot la hadton, di ba, nagsesyon adton Lunes, arangkada adton magkaiba-iba nga mga komitiba han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan, pagdumara hin mga committee meeting, gintagad agad-agad, diretso adton mga igin-refer nga mga legislative measure ngada han hintutungdan nga mga komitiba. Kudos to you guys. Shape action agad. Antes pa man kita kumadto ha unhan, aton la na i-greet damo-damo an aton mga my friend nga nagbe-birthday yana. Balitaw adi, natikang nag-ibsa na adton kamapaso. Tikang pa kanina aton nagsu-surf kita didi ha internet, labot la hadton PAGASA, laki pa adton iba pa nga mga website nga nagtatansya hiton aton kamutangan hiton aton panahon, ilabi na ita pagtaga temperatura. Ira naman gad hinay-hinay nga gin-iibanan. Oo, kay adi alas 4 na. Nasiring nga ha pagkayana, it feels like pira adto ka Fahrenheit. Adi. Tikang ha 87 kanina han alas 3. Yana adi na 86 degrees Fahrenheit. O kumbaga, iko-convert into degree Celsius, tikang ha 31, ngada naman na 30 degrees Celsius. Pero ay kala, basta Udto, kamunang-punungan hiton adlaw iya gipapaso, super hingkamalanit it sirak ni Mister Sun ngan kita in natibahulasan. So, ingat-ingat. Ngan ma-range yana nga afternoon, yana nga 4 o'clock, adto naton temperatura from 30 to 36 degrees Celsius. O di kaya 86 to 97 degrees Fahrenheit. Dida la kam ha, kami naton gig-importantehi nga mga paanunsyo, ilabi na an aton isi-share nga good news. Kudos liwat, ano, ngada naman hadto naton mga kasugbong hadton DSWD. Aksyon agad, di pala at maiha. Nga nagkakamay-ada siya nga hugna o round 1 hadton pagdistribuar nira han cash relief assistance dida hadton second week hadton April. Di naghatag hira hin wada han Biyernes, duha ka adlaw, ngan han Lunes, that was April 10 ngan han 13. Tapos wara mag-iha. Aadi in tomorrow naka-schedule na adton second round, ikaduha nga hugna an pagdistribuar didi ha amon ha syudad han Borongan hadton cash relief assistance, CRA, hadton DSWD Regional Office 8. Palibhasa hi Kuya Alclin, parehas nim, mga young ones, mga bagets, an super tiki liwat nga aton mga pasirong, mga bihasa talaga hadton mga pagtaga-computer. Magsalik-salik, gumios. Sige, tomorrow yan. May ini mga paanunsyo adton dapat niyo dad-on nga mga karig-unan, an pagiging trike driver, labi na niyo driver's license, ayaw niyo nga limti ha pagdad-a tomorrow. Unina, aton ini gahatag adton katukiban ngan in dugang pa nga pahinumdom coming from adton mayor's office, ilabi na an nakutukahan liwat hiton namamampangan nga pagpatuman liwat hit lokal nga pamunuan han syudad han Borongan an fuel subsidy program. And syempre, kudos and congrats ngada naton mga kasugbong liwat han City Comelec Office, sinusuyod talaga adton mga kabarangayan han syudad han Borongan. It nga katapusan nga barangay, ha Panulogon Barangay, iton pinanag-an. Adi kay pasado alas 4 na, naghihinay-hinay na kaya adton team han City Comelec Office. Pagbalik naman nga di asawang, yes, gindudumara nga mga satellite voter registration han Comelec Borongan City, kabakyang din po yan adton aton mga kasugbong, mga barangay official. Hira naman it nagpapasilitar. Ilabi na didto it mga tay-aw nga lugar. Bisan ano, didto hiton delantera, didi ha downtown area. So, dida la kam ha. Uy, adi in 27 minutos na an nakalabay alas 4. Ano, Kuya Alquin, may nim dida mga pahinumdom, o di kaya makadi anay kita, ano, hadton damo-damoan pa naman adton aton nga mga kasugbong nga nagbe-birthday yana. Sugad ita adi nga aton mga my friend, the SP, agsub didi giribalag ha City Hall. Ikaw das liwat, ano, hadton LGU Borongan. Naka-pay out na gihap ngada hadton mga senior C nga naurhi pagdulhi han lokal nga pamunuan hadton ira monthly monetary allowance han kanan ikaduha nga semestre han tuig 2025. Yes, kay pinaniguruhan liwat at hadton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan nga makapaghurma hadton ginkikinahanglan nga legislative measure. Yun, asya it buwas. Ito ito ginpapakita ni Kuya Alquin. Kuan it hiya, file photo ta it han gindumara nga cash relief assistance distribution hadton aton nga mga kasugbong han DSWD Regional Field Office 8. Siyempre, la kasugbong hit dida aton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan adto nagapasilidad naman para magin seamless adton distribusyon. Uy, gagupahit siya nga kangisi. Nanggwagwapo talaga, Kuya Alquin. Bisan ano na nga gwapo, nadudugangan an kagwapo hin nakarawat hin makarusikos nga, pira it hiya, 5,000 pesos. Asya ita, eto. Nakilala kita yana, Kuya Alquin, it sadto. Ano mo ni didi arisgaduhan nga money guard, balitaw, an amon security officer, Kuya Buboy, ka-namesake iton amon admin. Sa buwas, matimpaog kita adto an ira CRA distribution. Parehas la gihap an Biniwan na multi-purpose gym, didto naman na motor pool area. Favoritism da may nga binyuhan hit mga kaguriba. Sugad ita mga payout. Sige. Alas 8 hit aga, mga kapatid. 188 nga mga trike driver han syudad han Borongan adton ginlalauman makakabenepisyo hiton nga second round, ikaduha nga hugna. Uy, an akon ini ka barangay dati. Kuan naman hiya, sungkuanon na, dati an Greenland was Sabang South. Sige. Maghapon in hiya nga pagdumara hin SRA, didto naman ha SRA distribution ha Arayupa, no, multi-purpose gym ha motor pool area. Didto dapit hit kanda Kuya Kurt. Sudog ni Kuya Kurt adton imo didto downtown mall para samtang naghulat an ira katiruhan pag-receive. Sige na may tit ira, di ba pinanggugutom? So, magsurong it didto it mga paninda nga kirekisitimo. Balitaw, nagpasalamat liwat kita hiton nga aton mga my friend nga pinuunlakan, ano, adton aton request nga ma-capture adton ira pag-smile, an ira pagka-receive nasabi nga ayuda ni Mano Gobyerno, 5,000 pesos, bulig in hiton national government, in kay tuo pa, di ba? Ada may tira ginbabaluran, oo, dara na ngani hiton kamahal, maupay kay naghinay-hinay na hin pag-ubos it presyo it petroleum products, pero bisan ngani, itaas la gihap an amon didi ha Caltex station ha Sabang South, nagpapabilin pa ha 86 and 62 cents, 86 ngan 62 centavos it presyo it gasolina nira didi an tatak in silver, whereas adton premium nira nga, oh, teka, oo, premium 87 and 12 cents, 87 ngan hin 12 centavos. Tapos an krudo, dako na daman adton igin-iban, pero hitaas la gihap ini nga presyo kon ikukumparar han wara pa didto karirigumok didto naman ha Strait of Hormuz nga inaagian hita mga tinangki-tangki, binarko-barko nga mga nini, petroleum products. Hitaas la gihap ini, mga my friend, pero maupay na in kaysa naman hat nga natag 130 an presyo han kada litro, 89 pesos and 12 cents hadton diesel. Tapos an power diesel in 92 pesos ngan 10 centavos. Asya in adton ira presyo, tinikangan pa han Martes ngada yana nga adlaw. Thanks liwat, ano? An didi ha Caltex station, diretso da man hira kon may-ada iginsasagda ha ira hadton Caltex nga ginmamando nga pag-iban o adjustment hiton presyo in, diretso da man hira na-adjust hiton ira presyo dinhi naman ha aton syudad han Borongan. Pero siring pa, no, hadton mga trike driver, ate, mas hitaas it kumparar hit iba naman nga gasoline station dinhi ha aton. So, iyo na it, ada ni hiton mga trike driver, mga motorista, adton pagpili kon hain hira papalit. Aton la ini hiya igin-share. Sige, buwas, aton na la diretsohon para hini ano nga mga trike driver. Tapos, iyay, kay 201 kamo an nag-submit han mga document dida hadton, kay samtang gindudumara han syahan nga round han payout han Abril 8, an wara pa niupod, gintagan na hira hin wada pag-submit mismo didto, ano, an gindudumara an ton distribution han 5,000 pesos in nangarawat damaat hin mga names, mga document, an aton mga kasugbong han DSWD Regional Field Office 8, kasugbong na adton aton mga kapatid han TFLRU, Tricycle Franchising and Licensing Board. Sobra damaat hin 100 didto an nag-submit. Tapos gintagan pa hin wada an DSWD, an lokal nga pamunuan, para an aton mga trike driver in makalanat pa han pag-submit hadton ira ngaran. So, dida han human han payout, kay pagka 9, holiday man hiya, so dida han Biyernes, nanlista at, didi naman, so nag-submit han mga document, pinalanat an iba pa nga mga trike driver, dida han Biyernes, April 8, tapos naghatag hin deadline an DSWD RFO 8, dida naman han 13, Monday, nga ngada la han alas 12 han udto. And siring niya, Sir Ditdit, adto ate an nakasubmit, an ira nahipasa nga mga names in inabot hin 210. Tapos, pagbalikan niya han DSWD it nga mga ngaran, iyo ngani it makikita dida naman hiton official FB page it Borongan City Information Office, in aada ha 188. So, ano ang nangyari ha 13? Iyay. Sureness in hira in magmamahay in kay nag-submit man hira han ginkikinahanglan nga docs, pero kay it nagbubuot man hit iton DSWD. Sige, basta an 201 nga names nga nahi-submit dida ha portal, at, o, dida hadton sumana at total dida han nakalanat an igintalaan nga deadline han DSWD dida han March kadyan, April 13, Lunes it hiya han udto, 201 nga iha pagbalik han list yana buwas iton nga makaka-receive hin 5,000 pesos in 188, mga kapatid. Ayaw niyo hingalimti adton iyo driver's license. Tapos, an aton mga encoder didto, as in, mga sunap daman, mga super tricky. Kay han hadi nga mga payout danay, medyo may talagudti nga mga pagkakaiba, hadton names, hadton petsa, han birthday, dida naman hadton driver's license, pero I think in, nakuan niya na, mga sugad hit nga talagudti nga mga clerical errors. Danay kasi, didi hiton aton computer, bisan pa man hit cellphone, danay kasi hiya may-ada mga, ano pa na ulit, Kuya Alquin, it nga nahingada na hit memory nga mga ngaran. Tapos diretso ni ma siya natutuslok. Nakita hit daman agsub makasuga hiton. Tapos diri naton nababantayan. Sige, basta siya it buwas, kadto na la ka ma-start ini nga payout alas 8. Didto naman hit aga ha Arayupan Gym. Maghapon kunta in hiya, pero kay diri man hiya gidamo, I think mahuhuman in diretso. Kay bisan pa man adton 1,049 han syahan nga round, nga una nga hugna hadton ini nga SRE distribution, in maghapon daman hiya ta kay adi 180. Tapos sa ngada han mga benepisyaryo, adi at least, it nga mga ngaran nga 188, siring ta pa, dida hiton igin-post man ta, ano, an lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinagi hiton ira official FB page, dida hiton Borongan City Information Office. Tapos, reminder la, diri talaga igintutugot adton representative. Kun hin-o an nakangaran didto, asya talaga iton ma-receive. Waray, kay dida hadton syahan nga round, han 1,049, may-ada didto wara maka-receive kasi may-ada kabilinggan out of town. Wara dinhi syudad han Borongan, as in, wara talaga i-allow nga representative adton mag-claim adton nga benepisyo. May-ada pa ngani niya, ano it nga mga authorization. Wara na liwat kita kasayod kun ano adton mga medyos nga ginbuhat, ano, hadton DSWD. Pero didto nga higayon, wara ka-claim, waray igduhol han nagdidistribuar han aton mga kasugbong han DSWD Regional Field Office 8. So, it kun adi it nga iyo name, dida hit nga naka-post hit Borongan City Information Office, kinahanglan talaga personal kamo nga mag-claim. Para na ma-it niyo, ano ini, matagamtaman iton nga bulig ni Mano Gobyerno anay. Damo didi iton aton mga kasugbong nga nagbi-birthday yana. Didi may naton mga kaklasmitan, mga BFF, didi naman ha City Hall, lakip pa in aton mga BFF, didi naman ha FB page. Yana. Birthday ni Bats Edwin, kabarangay ni Kuya Yudes. Sugad man, kakulop naman an birthday liwat ni Batch Jessica Quintana. Samtang ito, Yate Linlin, didi naman ha Mayor's Office, and better half ni Ate, ni Kuya Jing. Yana adton birthday, happy, happy birthday. Sugad man adton aton liwat kasugbong ha Business Permit and Licensing Office, iyo Kuya Kaloy Badjula. And eto, an igkasi artist ni Tita Ruth, hi Ate Mayit Casareno, yana liwat adton birthday. Sugad man an better half ni, eto, hi Benji Agda, yana liwat adton birthday. Tanan an mga nagbi-birthday, ay, eto, an at naman kasuokan, April Ann. Ala, happy birthday, wala bang kombitasyon? April Ann Ladira. Makakulop ngay-an an kan-an birthday, eto, makasi-kasi liwat ini nga aton kapatid, madiskarte sa buhay, iton mga pagninegosyo, mga talagudsing, damo nga talagudsing nga negosyo, di ba? So, matotal, Kuya Alquin, nadadamo gihap iton kuhida para dugang nga income hiton pamilya. Kuan ta la. Ano ini, i-highlight, negosyo nga legal. Yes, ngadto la anay kita kan Kuya Alquin. Antes pa man hini nga pagtaga birthday song, take it away, Kuya Alquin. Pahinumdom about pagmamahal ni Pag-IBIG Fund. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Padayon ta adton aton didi sonata, birthday song. Labi na adton aton mga kapatid, syempre nga nagbe-birthday yana kanda Kuya Kaloy, didi naman ha BPLO, sureness. May pa-birthdayhan iton ira bagyat nga busing. Sugad man ni Ate Linlin nga palanggasis ni Kuya Gingging. Nga ni Ate Mayet Casarino. Tapi liwat iton Sirak Arts Group. Sa tanan nga nagbo-birthday yana, hi karami didi, iton iyo mga kapamilya, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, naghihinaot hin damo pa nga grasya, damo nga mga blessings, ano maabot hito ha iyo kinabuhi. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes, na-join aton ni Jennifer. Nasiring didi hi Jennifer Gulmatico. Ate, yes. Kinahanglan mag-amping kita dara hiton kamapaso, kurikis ka dyan, bayi. Yes, oo, adi pa it iya pahinumdom. Para daw hiton aton himsog nga mental health, in aton daw ibsan adton aton pagbababad ha social media, kurik. Dati so kani ha social media, kun diri pa hiton trabaho. Kinahanglan man iton trabaho nga sa MLA nga FB. Kinahanglan mag-surf pa internet. Anay, natikangan ta naman lain nga mga pagtaga ayuda. Again, nabuwasan ton mga trike driver. Kinahanglan i-claim niyo in personal adto na pahimudlay ni Mano Gobyerno nga 5,000 pesos. Tapos, ayaw niyo hingalimti pagdara hadton iyo driver's license. Tapos para naman han kanan namamampangan liwat, ano, ikakasa nga fuel subsidy program it LGU Borongan, padayon pa ginhinapsay adton list. An datos adton mga benepisyaryo nga ginlalauman, ada hin maabot hin 1,200 nga mga trike driver, salit adton mga nag-submit na hadton ginkikinahanglan nga mga dokumento. An iba, medyo may-ada pa mga talagudsi nga dapat mahitso, ilabi na adton aton mga TODA president. Kasi hira in adton inalayon hadton ira mga membro para diri naman maghuot, ano, didto naman ha mayor's office. So, an nag-submit hadton mga requirement, sugad hadton valid, updated nga franchise, tapos adton kopya han mga kuan, mga photocopy, and then kopya han valid driver's license, photocopy da man hadton updated ORCR nga gin-issue syempre hadton LTO, tapos hadton driver's license nga gin-issue han TFLRU, Tricycle Franchising and Licensing Regulation Unit, tapos ma-submit pa it hira hin proof of active operation. Lakip pa adton iyo mayor's permit. An iba, kasi an kuan ini hiya, an mga TODA president hira hin nag-submit han mga docs, ngan mga requirement, kadi naman ha mayor's office ngada kanda Sir Ditdit, ngan kan iyo Ate Annalyn. An iba, medyo may-ada pa talagod siya nga turuhayon. So, ginpapanawagan kamo ni Ate Annalyn nga bumisita ha mayor's office para mahitso na, no, adton mga an listahan. Ginmamalakahitso ini hiya para dida na hiton pag-print na hadton mga coupon. Para hinan mga TODA president ha, kay ginpahinumduman kamo hat nga bumisita liwat ngadi naman ha mayor's office, makipagkita kan iyo kan Sir Ditdit o di kaya kan Annalyn, pag sureness kun big check na ba adton iyo gin-submit nga mga docs kun may-ada pa kinahanglan. Para hiton panahon na nga magro-roll out an fuel subsidy program, in waray mahibibilin hadton ngatanan, ano, mahiupod hadton mga kwalipikado nga mga benepisyaryo. Kusog, basta pasahian. Bisan pa ha kagab-ihon. Well, thank you ngay-an ngadi naman ha Borongan Water District, didi ha amon DYS, adi kami ha Alang-alang, di ba? Adton Barangay Alang-alang, in igin nahiupod kita hadton mga southern barangays nga naka-eksperyensya hin water disruption. May-ada kita hin, kumbaga, kuryente pa, nag-brownout da man an aton mga gripo. Pero maupay na la kahuman hadto naton magprograma an Sumat Estehanon, inaawas na gihap adton gripo didi ha Ambuot Sidngon, adton ginkabisihan an aton mga kasugbong han water district pagtuhay nira han pipeline, didi naman ha may barangay kan Abong in okay na. Ugaring may pa hat usa pa nga pahinumdom adton aton mga kasugbong han Borongan Water District. Eto, may hira didi pa-update. Sige. Yeah, okay. Eto, Notisya Publika, water interruption. Ginpapahibaro an ngatanan 40 minutes ago. Eto, ginpapahibaro an ngatanan nga mga konsesyonaryo ha northern barangays, Ambuot Sidngon, San Saturnino, Tabunan, Maypangdan, Cagbunga, Bayubay, Libuton, ngan Hindang, nga magkakamay-ada hin temporaryo nga water interruption buwas nga adlaw. Iya, may na hat han yana gin-schedule. So, ngada pa buwas. Tungod kay may-ada pagbubuhaton nga vegetation clearing ha linya han kuryente nga nagsiserbi ha Lobo Spring Source. So, okay. Matikang hit alas 9 hit aga, an apektado, ano in? Apektado nga lugar, southern barangays o northern barangays? Kay iton, sige, parehas la. Ka-relate kita hin. Doon na yun naman a sheet ni Nana Buhat. Sige. Northern barangays. Sasabi didi nga panunsyo, adton technical team han BWD magtratrabaho gud paniniguruhan nga mahibalik dayon an normal nga supply han tubig, ginaaghat naman adton ngatanan nga pagtipid hit pagkonsumo hit tubig, samtang ginmamalaka, ano in, malakatuhay han BWD nga mahibalik ha normal an supply han tubig. Kasi kanina han aga, an sinundan hin 8 hours ago, asya in, an rason, temporaryo liwat, tungod hin power interruption. Han yana nga adlaw han Miyerkules 29. Tapos, adi an pinaka-latest, adto nga aton ngan kanina han morning, kuan na to, 8 hours ago, nga post. Tapos yana, 40 minutes ago la, parehas liwat nga paanunsyo, water interruption hit serbisyo hiton tubig ha northern barangays. An rason, buwas nga adlaw, April 30, anay, an 29, waray man didi update, an yana, kon nahibalik na in. Basta ita adi, di ngahaw kit maaram ha. Waray man sumiring nga nahibalik na an kanan yana damaat nga adlaw nira nga water interruption, dara han power interruption. Sige. Nagkukuan in, nagtsatsaray. Pag napisok hi kuryente, binubusaw daman, ano, ito nga gripo. Again, 40 minutes ago nga paabiso, pero at least mapwede nga nagpapaanunsyo hira para nakakaprepara liwat kita adton mga concessionaires. Utrohon ta la ha, ginpapahibaro an ngatanan nga konsesyonaryo. Ita konektado, na-rely iton serbisyo han Borongan Water District. Northern Barangays, an Saturnino, Tabunan, Maypangdan, kag Bunga, Bayubay, Libuton ngan Hindang magkakamay-ada hin temporaryo nga water interruption buwas nga adlaw, Abril 30, tungod nga magkakamay-ada pagbubuhaton nga vegetation clearing ha linya han kuryente. So, taga-Esamelco ini nga dida hiton iton kuryente nga nagsiserbi ha Lobo Springs. Sa tinikangan ini hiton alas 9 tomorrow. So, buot sidngon an kanina nga 8 hours ago nga post, makakasiring kit nga na-okays na, base la hin ano, aton la. Pero siring pa ni Kuya Kurt, ay pag-speculate. Waray man gud man didi as in black and white, nakaistorya. Pero nasiring man nga buwas nga adlaw, another water interruption. Sana may-ada na niyo didto, ano, in serbisyo hiton tubig, ilabi na pa naman yana nga gipapasui, kinahanglan naton magtampisaw hin tubig, bumubo, but diri naman nga sinasayang naton iton tubig. May-ada ngani nira didi gin-share nga tips iton aton mga kasugbong han water district iton aton pag-inot, pagtipid hit tubig, diri pagkikinarag hit pagkonsumo hiton tubig. Sige. Dakay masugad ngani hin pag nawawarayan serbisyo elektrisidad, may pa daman kita naka-schedule nga brownout dida naman hiton Sabado, May 2, so buot sidngon, dida man ha Lobo Spring, kay mawawara man serbisyo hit kuryente. Diri naman makakapag-pump. So, magsi-simple living again an mga taga Northern Barangays. So, maupay na la, ano, Ate Rinalyn, it may gihap atabay. Eto, Esamelco scheduled power interruption. May 2, Sabado, apektado nga lugar. Uy, upod kita. An syudad han Borongan, ita lugar nga ginseserbisyohan hit Borongan Substation. Borongan Substation, sa buot sidngon Borongan City, ngan hiton mga munisipyo hit San Julian, Maydolong, Balangkayan, and Llorente. Adi adton pagkakabisihan han aton mga kasugbongan Esamelco. Nira mga aktibidad, activities nga pagbubuhaton. Magti-test hira hin power transformer ngan substation protection equipment. Tapos, hotspot correction ngan cleaning hiton substation equipment. Kuan pa naman, 6 AM to 6 PM, 12 ka oras. Kaya may pahabol nga reminder an Esamelco, ini nga ira trabahoon in pwede mahuman in temprano kaysa an ira didi igin-anunsyo, igintasar nga panahon, salit may-ada posible mahibalik before 6 PM, ano, iton kuryente, kaysa didi hit naka-schedule nga oras, sanglit para mamalikyan in ano man nga disgrasya, permi itratar nga it kuryente, it linya hit, nga permi may-ada kuryente, hit linya, hit kuryente, buot sidngon, may-ada man nga ribot nga protons and electrons. Damo nga thank you. Again, utron ta la ha, adton 188 nga mga trike driver, kon hikamo adto an nag-submit han mga requirement, dida naglabay nga April 10 and 13. Sige, kilawin niyo iton FB page at Borongan City Information Office, at kon adto an iyo name. Kay 201 kam hat an nag-submit, pagbalikan han list han DSWD nga DLG Borongan, 188. Anong nangyari sa 13? Sige, ipakiana na la it niyo didto hiton aton mga kapatid han DSWD Regional Field Office 8. Ayaw niyo ngalimti ha, adton iyo identification, ID, partikular na adton iyo driver's license. Kay siya it kukulawan iton iyo driver's license kon nagtuturuno ngadto naman han mga datos. Okay, siya madami an nagginasuro kan datos han DSWD. Usahay may-ada kasi talagod siya, ano? Di man gud it nalilikyan nga danay kit nagsasayop hit pagtutalpok hit keyboard hit aton computer o cellphone. Usa na kita hit, yay. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. And then pahabol nga panawagan para han mga TODA president. Ginaalayon kam didi ha mayor's office nira Sir Ditdit, nga Ditdit Busa, natukahan hini, ano, ni City Yorme, hini naman nga pagtaga fuel subsidy program rollout sa hadton mga natukahan, adton mga TODA pres nga nag-submit han hadi han mga dokumento han ira mga kaapi, han ira tagsa-tagsa nga TODA. Alayon, ginaalayon kamo nga bumisita ngadi ha mayor's office para niyo makita, mahibaro kam kon hin-o pa an iyo mga kausa ha TODA an diri pa gud gihitsuhi o medyo may mga talagudsying nga mga clerical errors. So, kinahanglan kam bumalik ASAP. Panginanuhan niyo, paki-pass the word na la Sir Joseph Capada, ito an presidente hiton Borongan City Alliance of Tricycle Operators and Drivers Association. En punto alas 5 na, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Ingat-ingat, mga my friend, pero pwede na kita. Kumadto iton mga open fields, diri naman gilaniti iton sirak ni Mister Sun, kay adi alas 5 na, diri na sugad hin kamaalisuob. Di ba, hin ura-ura hin kamapaso, it nga ura-ura it aton hulas, mao pa nira ita humidity nga maalisuob. Mapaso, maalisuob, bala pagrineklamo, balitaw la it ginistorya iton aton na eksperyensya nga kamapaso. So, keep hydrated. Siring pa adton aton mga kasugbong ngan Department of Health, ngan aton ibsan iton aton mga outdoor activities, ilabi na hiton kamunong-punongan hit kamapaso hit sirak ni Mister Sun, ngan kon adi kita gawas, mag-andam kita hit mga panagang kontra hit malanit nga sirak ni Mister Sun, sadok, payong, pinonyos, ngan panapton nga diri magdakmel para diri kita pasuan hin ura-ura. Sige, ha ngaran po hiton amon SM, kan Tita Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, ngan kan Kuya Buboy. Siyempre, an aton didi super techie nga engineer, hi Kuya Alquin. Kami in nagtatantyo, nag-join aton na live streaming. Salamat, mga kapatid, adto nanmati ha radyo. Damo nga tantyo, ngan di kan Mads Mila. Salamat, Mads. Ngan antes pa man kita magbabadyo in magbabalita anay kita ha news update. An aton i-share nga balita adton ginkabisihan adton namon didi mga risgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan, adton ira gindumara nga pinakaurhi nga sesyon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Yes, 2 minutos na nakalabay alas 5. Pagparig-on han ordinansa nga nagdedeklarar nga an Borongan City Government Hymn in official hymn hiton city government. Ngan lakip pa hadton ginaparig-unan nga legislative measure han konseho adton resolusyon nga naghatag hin rekognasyon ngan pagkilala ha nakab-ot nga kalampusan ha nag-top 10 han Midwifery Board exam han April yana nga tuig, sugad man an pagkilala liwat ngan rekognasyon han Eastern Samar State University hadton ira kontribusyon han pakakaprodusir hin mga outstanding Borongan professionals. Ha ika-44 nga regular session han Sangguniang Panglungsod nga pinangunahan ni SP Member Maria Rosen Daza, gindumara ini ha SP Session Hall han naglabay nga Lunes, Abril 27. Hini nga sesyon upod han gintratar han konseho an pag-aprobar han iginproproponer nga ordinansa, an ordinance declaring the Borongan City Government hymn as the official hymn of the city government and requiring all local government offices, public and private educational institutions, organizations within the city to sing or play the said hymn during flag ceremonies, official programs, and other appropriate public gatherings, nga panguna nga iginduso han Committee on Tourism, Culture and Arts nga chairperson hi SPM Daza. Iginpasa liwat han mga magbaralaod an request nga resolusyon han buhatan ni SPM Attorney Kathleen Cainday, kasumpay ha resolusyon nga nagtatagusya, nagrerekognisar kan Miss Grisel Rado Dacuno, residente hiton Barangay Campisao, ha siyudad han Borongan, ha pakakab-ot han ika-10 nga pwesto han April 2026 nga Midwifery Board Examination nga nagkikilala liwat hit Eastern Samar State University o ESSU ug hit College of Nursing and Allied Sciences hit unibersidad an ira kontribusyon ha pakaprodusir hin outstanding Borongan professional. Ngan gin-aprubaran pa in tagsa nga resolusyon nga naghahatag hin otoridad han LGU Borongan nga ginrepresentaran ni Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda nga sumulod ngan magpirma hin Memorandum of Agreement, MOA, ha San Mateo National High School ug ha Pinanag-an National High School, nga ginrepresentaran ni DepEd Borongan City Division Superintendent Gorgonio Diaz Jr., kasumpay hit konstruksyon hit ginkikinahanglan nga imprastruktura, procurement hit educational resources, operasyon ug maintenance hit pasilidades ug provision hit sweldo hit teaching and non-teaching personnel. Iginpasa pa han konseho adton resolusyon nga nag-aaprobar han pag-transfer hin sports supplies han LGU Borongan ngadto naman ha Santa Fe National High School nga nagkakantidad hin sobra 33 mil de pesos. Samtang igin-refer ha Committee on Transportation nga chairperson ni SPM Aon Ervin Galo adton request hit Borongan City Airport hin legislative measure kasumpay hit kadugangan nga prohibitory provisions ha ilarom hit Borongan City Ordinance Number 245. Ngan sugad man an request nga magpasa an konseho hin resolusyon nga magpaparig-on hit paghahatag hin prangkisa hit 18 nga aplikasyon hin motorized tricycles for hire ha siyudad han Borongan. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential